Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe la sholata ora ana salat iku sah liman keduwe wong la wudu'a ora ana wudu iku maujud lahu keduwe man. Wala wudu'a lan ora ana wudu iku sah liman keduwe wong lam yadhkur ismallah lam yadhkur liman keduwe wong lam yadhkur ora nyebut sapa man asma Allah ing asmane Allah alaihi ing atase wudu. Kanjeng Nabi ngendika la sholata liman la wudu'a lahu. Sapa wonge sing wudu, sapa wonge sing berwudu dan masih dalam keadaan suci. Nomor niku nggih. La sholata liman la wudu'a lahu. Salat niku mboten salat tidak akan sah bagi orang yang tidak mempunyai wudu. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahu alaihi. Dan tidak sah wudunya seseorang apabila tidak menyebut nama Allah ketika wudu. Jadi Kanjeng Nabi ngendika salatnya seseorang itu tidak akan sah bagi orang yang tidak berwudu. Salat itu tidak akan sah nek wong niku mboten nglewati dengan wudu. Dan wudunya seseorang juga tidak sah nek mboten menyebut nama asma Allah. Masalah kados asma nyebut asma Allah niki wonten khilaf tasean. Jenengan menyebut bismillah napa mboten menyebut bismillah? Niku nyebut bismillah niku kesunahan, nek mboten menyebut nggih mboten ndadekno mboten sahih wudu. Sing penting niku niatnya. Maka Kanjeng Nabi pun jelasaken seseorang itu tidak akan sah salatnya nek mboten nglewati dengan wudu. Maka kita fallback teng fikih dulu. Kita tahu fardhunya wudu niku ada pinten? Wonten 6. Yang pertama niku niat di dalam hati, yaitu niat thaharah lis-shalah, niat bersuci untuk melaksanakan sholat. Itu yang pertama. Niatnya harus di dalam hati, niat bersuci untuk melaksanakan sholat. Jadi niat di dalam hati niku hukumnya wajib. Kalau talafut menurut Imam Syafi'i niku hukumnya sunnah. Kalau panjenengan niku wudu hanya talafut itu dilafatkan, berarti niat hanya dilafatkan, boten di hati. Maka nek menurut Imam Syafi'i talafut itu hukumnya sunnah. Gitu. Nek jenengan talafut mawon niat di lesan mawon tanpa di hati, maka wudunya tidak sah. Karena kunci sahnya wudu niku niat di dalam hati. Gitu. Dan jenengan sebelum wudu niat talafut dulu, niat di dalam lisan baru niat di dalam hati. Maka jenengan mendapatkan kesunahan juga. Jadi nawaitu wudu ali rafil hadasil aswari fadlillahi taala niki talafut. Ketika jenengan gebyur pertama hatinya juga niat nawaitu wudu ali rafil hadasil aswari fadlillahi taala. Sing penting ku teng hati. Jadi masalah talafut itu hanya sunnah. Terus untuk lafadz niatnya, lafadz sehot niatnya, boleh jenengan itu niat selain yang mencukupi di dalam wudu, boleh. Jadi jenengan niat wudu mawon hukumnya sah, boten napa-napa. Atau jenengan niat rafil hadasil asghar sah, boten napa-napa. Jadi niat rafil hadasil asghar atau jenengan niat rafil hadasil akbar sami mawon boten masalah. Gitu. Atau jenengan niat ngangkat hadas kecil yang niat ngangkat hadas kecil juga mboten napa-napa sah nggih. Tapi kalau jenengan itu hanya niat bersuci mawon gitu, niat bersuci mawon maka mboten cukup gitu. Pun paham nggih niku niat sehot-sehotnya. Lah untuk pelaksanaan niat niki harus berbarengan dengan membasuh
wajah. Kesannya jangan paham untuk melaksanakan wudhu, pelaksanaan niat ini letaknya harus berbarengan dengan membasuh wajah. Maksudnya apa? Waktu niat niku fi awalil amal, yaitu pada waktu pertama beramal. Jadi niatnya semua niku ketika jenengan ngelakoni amal. Sholat takbir Allah, niat juga saat itu juga. Jadi waktu awal adanya niat, jenengan mengungkapkan niat itu saat barengan pas ngelakoni gitu. Atau jenengan ngelakoni napa mawon, niatnya niku harus barengan saat melakukan itu. Kecuali zakat fitrah dan juga puasa. Zakat fitrah bukan harus jenengan saged mari maghrib sampai niati sampai bisa berhasil sampai lebokno kresek sampai niati ngekekno mari isak boten masalah. Atau puasa jenengan mari tarawih niat pelaksanaane mari subuh boten masalah, tidak harus mepet-mepet. Tapi selain itu niatnya bareng saat melaksanakan gitu. Lah dalam wudu maka niatnya itu indal ghuslil wajhin, pada saat membasuh muka. Untuk masalah wudu niatnya barengan saat membasuh muka. Jadi prakteknya niku ketika jenengan basuh muka perlu jenengan paham niki bahasanya basuh bukan mengusap. Kalau mengusap itu ada napa namanya air yang menempel terus sampean usapno niku namanya sudah mengusap. Tapi kalau basuh itu harus ada genangan air di tangan gitu, tidak cukup dengan ada basah toh. Mengusap berarti cukup basah tangannya sudah cukup. Tapi kalau jenengan niku membasuh maka ada genangan air. Makanya kalau tidak wudu niku tidak harus dengan air banyak, dengan aqua pun bisa. Gitu. Sampeyan curno ngeten, seden. Gitu. Semenjadi rukun itu satu kali usapan mboten masalah, tidak harus 3. Satu ngeten nggih, mawon cukup maneh, mriki cukup maneh ngeten nggih. Yang penting ada genangan. Paham nggih? Jadi waktunya niat dalam posisi wudu yaitu adalah indal ghuslil wajh pada saat membasuh muka. Sampai cukup banyu langsung ngebiurna mriki langsung niat atine. Jadi nawaitul wudu'a pas wayahe banyu lemplek seperti halnya sholat. Ketika jenengan takbir Allah pas muni pertama ati langsung niat usolli fardhal maghribi, usolli fardhal asri. Gitu, pas dengan Allah ati melok niat nawaitu usolli fardhal maghribi, bebarengan pisan bareng nggih. Niku kalau dalam wudu gitu. Kalau panjenengan wudu mboten pakai niat, jelas mboten sah wudunya. Paham nggih? Karena niat iki fungsinya adalah tufarriq bainal ibadati wal ada, untuk membedakan ibadah atau bukan ibadah. Niat itu fungsinya gitu. Niat itu fungsinya tufarriq bainal ibadati wal ada, untuk membedakan ibadah atau bukan ibadah. Gitu. Kalau sekali contoh, jenengan duduk di masjid belum tentu ibadah. Tapi kalau jenengan duduk di masjid diniati itikaf maka menjadi ibadah. Jenengan basuh muka belum tentu ibadah wudu. Tapi kalau jenengan niati wudu maka basuh muka menjadi ibadah. Nah, ini fungsinya tufarriq bainal ibadati wal ada. Kersane jangan paham antara niat sampai boten niat. Jadi niat itu sangat sakral. Apapun itu membutuhkan niat. Sedekah membutuhkan niat, apapun membutuhkan niat, gitu. Walaupun memang ibadah yang tafarrik atau ibadah yang berupa fardu maka harus diwajibkan. Kalau hanya kayak sunnah kayak ngeten iki meskipun jenengan boten nate niat kadang oleh ganjaran, tapi nek ambek niat asal ganjaran luar biasa. Contohnya jenengan gak ada niat ujuk-ujuk budal ngaji, asal ganjaran gitu. Tapi nek jenengan niat dari awal asar-asar enggak aku tak ngaji lah, ingin aku ngaji. Delala sampean niku ana tamu tapi sampean iso niatan kabeh berangkat ngaji. Oleh ganjaran walaupun sampean mboten budal. Maka niat iki sangat penting, niat iki nggih. Niku wau jenengan niku niat iku untuk membedakan niku wau sing ibadah kali mboten. Terus selanjutnya yang harus kita
kerjakan saat melakukan wudu adalah membasuh wajah. Iki kalau fallback teng fikih nggih, mumpung Kanjeng Nabi nggih jelasno salatnya tidak akan sah nek boten berwudu. Jenengan wudu tapi boten genah wudune, boten sesuai, maka nggih sami mawon. Maka kula jelaskan wudunya niki, konsep wudunya supados sesuai napa sing dikarepno Kanjeng Nabi. Wudune genah, salate nggih akhire sempurna. Nek jenengan wudu tapi gak ngerti syarat-syarate, fardu-fardune, nggih sami mawon, dagel sementing teles wajane, gitu. Maka kula fallback sekali lagi kersane paham, gitu. Jadi wau selanjutnya yang harus kita kerjakan saat saat melakukan wudu niku membasuh wajah. Jadi fardunya wudu yang kedua niku sing pertama niat nggih. Sing kedua niku fardunya wudu sing kedua nggih niku membasuh seluruh wajah, gitu. Seluruh wajah mulai dari tempat tumbuhnya rambut kepala sampai dagu, gitu. Jadi fardunya wudu yang kedua membasuh seluruh wajah, dimulai dari mana? Dari tumbuhnya rambut mriki sampai dagu, gitu. Pertanyaannya ngeten, lho, Gus, menawi tiyang niku gondol kaya upin, tumbune teng tengah, apa batasnya teng tengah mriki, gitu. Kaya upin ngoten niku. Maka yang dihitung adalah keumumannya. Nek umume ten mriki meskipun gundul nggih batasnya sampai mriki, gitu. Meskipun bahasa kitab tumbuhnya rambut, nek tumbuhne teng tengah ngeten mosok ket mriki. Nggih mboten to, umume mriki. Berarti jenengan nek wudu dari mulai tumbuhnya rambut sampai dagu niki panjangnya nggih. Lah terus waminal uduni ilal uduni, mulai dari telinga ke telinga yang lain, panjangnya ke sini tumbuhnya rambut sampai dagu. Untuk lebarnya dari telinga sampai ke telinga ilal uduni, sampai ke telinga yang lain. Batasnya mana? Batasnya itu sampai tulang telinga yang gembuk. Lagi nggih, tulang telinga yang gembuk. Jadi telinga niku nggih dikai ojo sampai ngelewati, kadang wong gak paham. Kene tok gitu, telinga niki sampean nulapi, gitu. Kadang-kadang wong gak paham ngoten niku. Padahal batasnya wudu ilal uduni, apa jenenge? Wa minal uduni ilal uduni, gitu. Sebutkan ke telinga yang lain dan telinga yang lain, gitu kok. Berarti mriki sampai mriki, telinga yang lain sampai telinga. Berarti ratakno niku, nggih. Gitu. Tahallil sunnahnya adalah tahallil, harus menselah-selahkan nang kene ngeten iki nggih. Nek wudu hanya pure, nek wong mancung, nek wong pesek enak rata. Lah nek wong mancung kadang-kadang niku kene gak kena, gitu. Mangkano wudu niku harus rata, gitu. Dadi ngusapno ngeten niku pun langsung cukup banyu dhisik, ratakno dhisik semua, masih sisa-sisa niki. Ratakno kabeh, ngeten-ngeten nggih. Ratakno gosok biur. Tinggal apa ngoten niku. Sing penting rata, gitu. Ngeratakno di riyin, gitu. Nah, niku halal niku harus selah-selah niku harus dikono kayak irung-irung ngeten iki, gitu. Terus setelah itu mari wajah, mulai dari atas ke dagu, mulai dari kuping ke kuping, terus sya'ron wabah syaron, baik bagian kulit maupun rambut harus terkena. Bagian kulit atau rambut harus terkena. Nek panjenengan gadai tompel, ada rambutnya di sini, yang bagian terkena wudu, maka tompel rambut ini harus terkenakan juga. Baik sya'ron wa basyaron, baik di muka itu ada rambut atau kulit, harus terkena semua. Maka di situ disebabkan kulit itu harus kena. Nek kulit gak kena mboten sah wudune panjenengan. Lah niki ben paham jenengan. Maka harus disunahkan ratakno, nyelah-nyelahi. Pun kesusu ngebur-ngebur banyu. Siji tapi diratakno mboten masalah, gitu. Nah, terus nek ana rambut nang kene akeh, nggih niku kena pisan di anggota wudu. Napa jenenge nek masalah
masalah niku mau pun paham nggih. Walaupun masalah jenggot mungkin di antara muka mriki nek ana tompel atau rambut harus terkena. Illa batinan lihiyatir rajuli wa aridaihi idza kasufat, dan tidak wajib memasukkan air ke bagian dalam jenggot nggih, dan 2 jambang bagi orang laki-laki yang jenggotnya niku tebal. Berarti nek jenggote seseorang itu tebal, laki-laki niku tebal, maka tidak wajib jenengan itu memasukkan air ke selah-selah ngeten. Nek pancen jenggote tebel gitu, atau jambangnya. Jambang niku napa? Jambang niku nek ana bulu ten mriki kok ngarep-arep niku lho. Gitu, nek gudik mriki, nek jambang mriki, nek jenggot mriki. Gitu. Dadi mboten wajib memasukkan air ke bagian dalam jenggot sampai ngeten-ngeten nek tebel. Sunnahe mengken harus mboten napa sunnahe lho nggih, tapi mboten wajib. Jadi untuk laki-laki yang jenggotnya tebal, maka yang wajib dibasuh cukup dhahirul lihyatil wal arad, arah wajah ke bawah. Gitu. Dadi nek jenggote sakmene ya dilap sakmene. Nek jenggote sak sikil ya lapen sak sikil, salah itu. Gitu. Gitu. Harus kena kabeh. Gitu. Nek jenggote sak meten harus dilapi ngeten. Sret ngeten. Sunnahnya dikena ngeten. Terserah jenengan ngerti sunnah mboten napa-napa. Nek sing penting sak meten. Nek tebel nggih cukup ngeten mawon. Ngeten. Gitu nek sampean pin sunah ya di anak-anak ngeten. Paham nggih? Lah niku bagi laki-laki. Nek perempuan ana jenggote nggih tetep gitu. Niki sing disebut laki-laki gitu. Lihyatir rajul bukan lihyatin nisa. Nek perempuan ana jenggote ngelama gitu, maka nggih harus dibasuh gitu. Harus dibasuh sak jero-jerone. Paham nggih? Pun. Terus fardunya wudu yang ketiga yaitu ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini, membasuh kedua tangan sampai siku. Sikuh niku mriki disunnahkan untuk melebihkan nggih, samene tapi sampe lebihno samene ojo pas gitu. Harus seperti halnya di wajah tadi, ketika ada sesuatu yang ada pada anggota yang terkena wudu maka harus dibasuh juga. Ono tangan loro mencar tapi kita nggak butuh, maka tangan loro iki tambahan iki juga terkena harus wajib dibasuh. Nang kene ono tangan pindah, ono pentolan, ya kena pisan. Gitu. Kena pisan. Tapi kalau seandainya dia niku luka, gitu. Lukanya pas di daerah anggota yang wajib dibasuh, maka kalau seandainya lukanya itu mboten parah, ya sudah paham, sakit dibuka mawon. Tapi kalau lukanya itu parah, atau sampai kalau seandainya terkena air itu menyebabkan tambah parah, maka cukup lewat atau disapi atasnya, paham nggih? Atau dikebraskan ngeten, gitu. Karena Kanjeng Nabi pernah ngendika wonten sahabat itu dia niku habis junub. Nah, habis junub terus dia itu lagi luka, mari perang terluka. Akhirnya ngomong nang sahabat nang iku, aku iki junub, apakah harus adus aku iki? Ngoten. Marung cari sahabat, ya dosa, tapi aku loro ngene lho, luka kabeh kena tusuk kena iku. Ya harus adus. Akhirnya adus, mari adus mati. Dilaporno nang Kanjeng Nabi duka. Ketika loro ya ojo kena banyu gitu. Nek anjene gak ngatasi ya tayamum, tapi nek gak tayamum cukup diulapi ngarepe dohire. Paham nggih? Cara ngono indiplase diulapi. Nek pancene parah lho nggih, nek mboten parah nggih ojo ngalem gitu. Jadi untuk bagian tangan kados ngoten. Terus fardunya wudu yang keempat yaitu mashur ra'si au ba'diha, yaitu mengusap kepala atau sebagiannya nggih. Kepala sebagiannya. Jadi masalah mengusap kepala, lah niki baru nek mengusap benten kali membasuh. Nek mengusap jenengan teles diusapno mboten napa-napa. Gitu. Mboten masalah, tapi nek membasuh ngene iki wau harus ada genangan. Terus
Masuk fardunya wudu yang keempat maskur ra'si au ba'diha, mengusap kepala atau sebagiannya. Awalau sya'ratan fi hati, walaupun sehelai rambut yang ada di batas kepala gitu. Walaupun jenengan iku pas wae wudu kena rambut cukup siji yang ini gak masalah. Ini tak sepenting siji gak apa-apa. Walau hati gitu. Walau sya'ratan, walaupun sehelai rambut gitu. Madhab Syafi'i satu mboten masalah, tapi madhab Maliki disunnahkan semua. Makanya nek madhab Hanaf Maliki ngeten nek wae baru dibalekno maneh gitu. Are ngeten gitu. Tapi nek gondrong ya aja dibalekno ngeten tok ae. Gondrong balekno ya tam ngrepoti wong. Cukup siji ngoten mawon ae nggih. Ngeten. Nah, cukup satu gitu. Walau sya'ratan fi hati, walaupun sehelai rambut yang ada di batas kepala. Iling yang ada di batas kepala. Mana kepala? Gini. Nek seandainya itu keluar dari batas kepala, rambutnya gondrong kayak abung ngoten niku, sakmeten, maka yang ini nggak boleh. Soalnya dia rambut yang ada di luar batas kepala. Benten kali tahallul ketika haji, jenengan ngetok sih sak pucuk itu nggak masalah. Tapi nek wudu harus di area kepala. Paham nggih? Lah nek rambut gondrong gak iso sampean plek. Waduh, menapa? Gak enak dibuka. Pucuk ngene tok. Padahal sakmene gondronge. Gak boleh, harus di area kepala. Nek pucuke nang pundak rambutnya nggih mboten angsal. Paham nggih? Kalau fallback nas gede. Terus fardunya wudu yang kelima yaitu ghuslur rijlaini ma'al ka'baini, yaitu membasuh kedua kaki beserta mata kaki gitu. Membasuh kedua kaki beserta mata kaki niku napa jenenge sunnahnya niku memang ngelebi mata kaki seperti sing kula jelasaken wau nggih. Sunnahnya niku melebihi mata kaki. Terus pertanyaannya malih, ketika panjenengan niku wudu, biasanya kan ono air pancuran dan juga air kaki. Boleh panjenengan mari wudu, terus kakine niku mboten sampean delenan pancuran tapi nang air niku kolam, boleh. Tidak harus langsung temriku, langsung temriki Bu. Boleh gitu. Au mashul khaffi, dan mengusap muzah jika memenuhi syarat-syaratnya. Muzah niku napa namine wong nggawe sepatu perang gitu, sepatu sing rapet. Maka jenengan gak perlu ngebasuh kakine, cukup diusapi mawon muzahne, sepatune diusapi cukup gitu. Lah syaratnya khaf niku wonten syarat-syaratnya sing harus dipenuhi, gak harus sampai niku saenake dhewe nutu sakane dhewe napa jenenge ngusap, mboten. Syarat-syaratnya niku ada. Yang satu harus kuat sepatune gak oleh lembek sampean nggih kresek atau gawe apa, sepatu niku harus kuat syaratnya. Sepatu tentara, sepatu kulit harus kuat-kuat. Yang kedua tidak bisa ditembus oleh air. Gitu, sepatunya kayak iso ditembus oleh air. Sing ketiga tidak berlubang dan tidak robek gitu. Syarat-syaratnya sing keempat memakainya setelah suci, dalam keadaan suci. Jenengan nggih sepatu sing kuat, nggih sepatu sing boten tembus air, nggih sepatu sing boten robek. Terus terakhir salate jenengan pas nggawe posisi sikile wis suci. Ketika jenengan boten suci nggih tetep harus dicoplok, gak sah. Tinggal apa sampean selapi tapi jerone najis. Paham nggih? Mriki nggih. Kesane jenengan paham masalah fardunya wudu sing boten menangi ngaji fikih siye. Kasiti kula fallback. Karena inget dawuhe Kanjeng Nabi niku wau, mboten ngarasah salate nek boten wudu. Wong gampang wudu tok ae. Wudu ya gak iso sah yo nek gak dilakoni fardu-fardune kaya ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhe al-wudu utawi wudu iku syatrul imani, separone iman. Kanjeng Nabi ngendika wudu itu separuhnya iman. Ya niku maksudnya napa? Wudu niku bukti keimanan kita. Napa?
Kita buktikan iman kita dengan menjaga kesucian kita saat sholat, yaitu dengan apa? Dengan berwudu. Niku bukti keimanan kita, Pak, gitu. Wudu niku. Terus al wudu syatrul imani. Wudu itu bagian dari iman. Maksudnya niku pripun? Apabila seorang niku mboten pernah melakukan wudu, maka sanjangi Rasulullah jelas imannya orang itu kurang, gak tahu wudu, gak tahu napa, maka imannya orang itu kurang. Dijelaskan dalam syarah kitab Lughatul Hadis, nggih wonten syarahe, ma min abdin wala amratin, ma min abdin wala mar'atin tawaddaa fa ahsanal wudu'a summa qara'a ba'dahu inna anzalnahu fi lailatul qadar ila akhir. Tidak ada seorang hamba dan seorang wanita, gitu, dia berwudu dengan sebaik-baiknya wudu, yakni wudu dengan sempurna. Kemudian setelah wudu dia membaca inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadr khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbi min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Setelah berwudu dengan sempurna wudune, kemudian membaca doa setelah wudu napa? Saka asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ila akhir. Kemudian dilanjutkan dengan membaca surat Al-Qadar niku wau. Maka dikatakan dalam kitab ini nek wong muni ngoten niku wau, Al-Qadar niku wau setelah wudu dikatakan illa a'tahullahu ta'ala bi kulli harfin minha mi'ata darajat. Allah akan memberikan kepadanya 100 derajat gitu untuk setiap huruf dari surat Al-Qadar. Masya Allah, satu huruf Al-Qadar tidene koyo ngono. Alif derajat 100 gitu, lam derajat 100 kayak ngoten lho. Gedene kados ngoten. Coba sampean hitung berapa huruf dari surat Al-Qadar niki gitu. Sangat kata. Tidak hanya itu, mboten hanya niku mawon. Dikatakan juga wa khalaqallahu ta'ala min kulli qutratin qataratin min wudu'ihi malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Ditambah terus Allah niku menjadikan malaikat dari setiap tetesan air wudu, yang mana malaikat tersebut memintakan ampunan kepada Allah sampai hari kiamat gitu. Allah niku menciptakan air wudu niku bagi malaikat. Makanya inilah salah satu kesunahan kita berwudu. Makanya dalam Fathul Mu'in, dalam Fathul Wahhab niku kan dijelasno sunnah, suatu kesunahan wudu bagi orang. Ketika jenengan niku mantun wudu, maka disunahkan jangan diulapi air wudunya. Gitu. Mari wudu aja diulapi air wudunya. Niku sunnah niku. Nggih niku alasane derajate kaya ngoten niku. Selagi si ono malaikat iki ndungone terus sampai garing. Gitu. Niku masyhur pun kitab-kitab pun wonten. Ya, makanya niku kesunahannya kita alasane nggih niku wau. Paham nggih? Karena sakit menghilangkan keutamaan-keutamaan tadi nek jenengan ulapi. Gitu. Kadang-kadang wong nggih niku males teles langsung dilapi. Betul aja tengok. Sampai dilapi nggih mboten masalah. Niku kan sunnahe mboten diulapi pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi sibghatul wudu'i utawi wedalane wudu. Iku marratun saambalan. Faman mongko utawi wong tawaddoa iku wudu sapa man. Wudu marrataini kelawan rong ambalan kana mongko ana lahu keduwe wong niku mau kiflani rong tingkalan minal ajri saking ganjaran. Tapi waman lan utawi sapa wong iku tawaddoa wudu sapa man salasan kelawan kaping 3 fahuwa utawi wudu iku wuduul anbiya'i wudune para nabi min qabli saking sadurunge awak-awakan iki. Kanjeng Nabi ngendika sibghatul wudu'i marratun faman tawaddoa marrataini kana lahu kiflaini minal ajri. Kanjeng Nabi ngendika napa namine pembakuan wudu itu 1 kali, ganjaran wudu itu 1 kali.
Maka barang siapa sing berwudu 2 kali, gitu, 2 kali maka pahalanya berlipat 2 kali, gitu. Dan barang siapa yang berwudu 3 kali, maka itu adalah wudunya para nabi sebelum kita. Wudune para nabi niku Pak, wudune para nabi niku 3 kali. Jadi Kanjeng Nabi niku ngendika kita angsal wudu hanya 1 kali, gitu, atau 2 kali, atau bahkan 3 kali boleh jenengan wudu sampai 3 kali, mboten masalah. Mboten mari wudu kok wudu maneh. Mboten kayak ngoten, istilah ngoten. Mari wudu kok wudu maneh, mboten. Kanjeng Nabi ngendika boleh 1 kali, 2 kali, 3 kali boleh, gitu. Kalau kita wudu 2 kali maka ganjarannya 2 kali lipat. Dilipat notasian, mboten hanya wis tau, wis sumari nek sing kedua, mboten, gitu. Adapun wudu 3 kali niku wudunya para nabi sebelum panjenengan kali kula sedaya. Jadi wudunya para nabi niku 3 kali, Pak. Gitu. Setelah wudu diulang lagi sampai 3 kali. Kan nabi-nabi niku ngoten wudu 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dawuhe Kanjeng Nabi, la yakbaru orang rimo. Ola nrimo napa sapa Allah Gusti Allah. Napa sing boten trima salata akhdikum ing salate salah sijine sira kabeh ida ahdasa tatkalane wong iku nyekel hadas hatta yatawadda sehingga wudu sapa sira kabeh. Niki balik nang fikih malih ngeten iki, gitu. Sajane ngeten iki bari fikih kabeh. Mugi nek kompak kabeh, seneng ngaji kabeh, suatu saat kapan-kapan saged ngaji fikih. Gitu sing wis tau nggih diperdalam, sing dereng tau kersane nambah faham soalnya masalah akidah, masalah ibadah, sahih keterima ini buat harus tahu. Kanjeng Nabi ngendika, la yaqbalullahu sholata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddaa, gitu. Allah tidak menerima sholat dari salah satu kamu semua niki jenengan kabeh apabila telah berhadas sehingga dia harus berwudu riyen. Nek jenengan salat tasik posisi metu hadas, maka salate mboten sah. Hadas napa sing dimaksud? Nek masalah wudu nggih hadase hadas kecil kaya ngoyo, ngentut, kayak ngaten-ngaten iku. Maka jenengan nek enggak ada hadas, maka harus wudu riyen, bersuci riyen, gitu. Harus ngoten riyen. Allah niku mboten nrimo ibadah tiyang sing salat apa beda dalam keadaan najis atau enggak ada hadas. Jadi bagaimanapun kalau mau salat nggih wudu dulu biar suci. Jika seorang niku wau mboten saged wudu dikarenakan dia itu luka di sekujur tubuhne umpamane maka angsal bertayamum kayak kula jelasaken mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dawuhe Kanjeng Nabi, al wudu tawi wudu ala wudu'i ngatasé wudu iku nurun nur ala nurin ing ngatasé nur. Kanjeng Nabi ngendika wudu itu di atas wudu dan cahaya di atas cahaya. Maksudnya apa? Wudu di atas wudu niku, cahaya di atas cahaya maksudnya niku. Misalkan panjenengan badhe teng masjid untuk itikaf nggih. Tapi sebelum itu panjenengan wudu dhisik nang rumah. Engko aku nang Masjid Ali Akbar. Mriko pundi? Ali Akbar. Masjid Agung Ali Akbar nggih. Nggih. Aku engko nang Masjid Ali Akbar, Al Akbar. Nggih. Tapi sebelum budal wudu dhisik nang kene. Nang omah gitu. Barang pun sampai ke masjid sampean wudu malih. Maka itulah definisi dari al wudu alal wudu gitu. Niku definisinya wudu itu di atas wudu dan cahaya di atas cahaya. Paham nggih? Sampeyan nggih? Pun samoten mawon. Ilahuna wallahu a'lamu bis-shawab. Mugi jenengan paham ilmune didamel saged diamalkan panjenengan dateng yuga-yuga dateng sedaya mawon. Pun